Kitab Mazmur pasal 137. Kita telah duduk di tepi sungai di Babel dan menangis ketika kita mengingat Sion. Kita menggantungkan kecapi kita di pohon-pohon. Di Babel, orang yang menawan kita menyuruh kita bernyanyi. Musuh kita mengatakan kepada kita menyanyikan lagu gembira bagi mereka. Nyanyikan satu lagu tentang Sion bagi kami. Tetapi kita tidak dapat menyanyikan nyanyian Tuhan di negeri asing. Hai Yerusalem, jika aku pernah melupakan engkau, maka aku tidak pernah lagi memainkan lagu. Jika aku gagal mengingat engkau, aku tidak pernah lagi bernyanyi. Aku selalu mengingat Yerusalem selaku sukacitaku yang terbesar. Tuhan, hukumlah orang Edom atas yang telah dilakukannya ketika Yerusalem dikepung. Mereka berteriak, binasakan bangunannya, robohkan semuanya ke tanah. Hai Babel, engkau akan binasa. Berbahagialah orang yang membalaskan kepadamu atas yang engkau lakukan terhadap kami. Berbahagialah orang yang menyamun bayi-bayimu dan meremukkan ke batu karang.